الحمد لله. الحمد لله الذي أرسله محمدا رحمة للعالمين. والصلاة والسلام على سيدنا محمد خاتم النبيين والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأمته أجمعين. قال الله تعالى في القرآن الكريم وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اليوم نختم على أفواههم وتكلمنا أيديهم وتشهد أرجلهم بما كانوا يكسبون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم في الحديث: من لعب بالنردشير كأنما صبغ يده في لحم خنزير ودمه. اللهم انصرنا وأهلنا وبلدنا أجه من القوم الكافرين. اللهم انصرنا وأهلنا وبلدنا أجه من القوم المنافقين ومن القوم المشركين ومن القوم الظالمين ومن القوم المرتدين. ببركة رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وببركة كلمة حق لا إله إلا الله. آمين اللهم آمين يا رب العالمين. أما بعد. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Tanpa geutanyoe sadar, tanpa geutanyoe thèe-thèe, geutanyoe karab toe deungon ulang tahun seumbahyang. Artinya, ka trok buleuen thon meugisa di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah melakukan Isra wa Mi'raj. Perjalanan malam daripada Masjidil Haram menuju kepada Masjidil Aqsa di Palestin. Dan pada waktu malam selesai maghrib, Rasulullah menuju ke Sidratul Muntaha. Karab trok geutanyoe deungon thon nyang barô daripada thon seumbahyang. Meubèk salah ulôn tuan, ka na umu seumbahyang nyang geupeuwajéb oleh Allah keupada Rasulullah dan keu banmandum umat 1443 thon. 1443 thon umu seumbahyang nyang ka tapeubuet dan nyang ka lheueh tapeubuet lé geutanyoe dan nyang ka lheueh geupeubuet lé ureuëng-ureuëng awai. Seudangkan watée nyang wajéb ateueh geutanyoe banmandum dalam siuroe simalam limong boh watée. Dalam sigoe minggu 7 uroe, 7 kali 5, 35 goe seumayang. Dalam sibuleuen 30 uroe, 30 kali 5, 150 goe seumayang. Dalam sithon 12 buleuen, 12 kali 30, 360 uroe lam sithon, kali 5, 1800 goe seumayang dalam sithon wajéb ateueh geutanyoe banmandum. Keucuali bagi geutanyoe ureuëng agam nyang ka jiseulangi oleh uroe Jumat, dan keucuali bagi ureuëng inong nyang jiseulangi oleh haid. Oleh karena demikian, sama dengan 1800 goe seumayang dalam sithon, dikali 1443 tahun, jumlah seumayang nyang ka wajéb ateueh umat Islam, 2863300 goe seumayang 'et uroe nyoe. Sama dengan dubnan watée seumayang nyang wajéb ateueh geutanyoe banmandum dan jumlah seumbahyang nyang cukup jai, hana ceulah, hana jalan bagi tanyoe untuk meninggalkan waktu. Bahkan di dalam satu hadis, satu kali meninggalkan salat dengan sengaja, bukan karena tuwo, kon karena teungeut. Meulingkeue watée seumbahyang wajéb diqadha, tetapi dosanya tidak akan pernah hilang kecuali dengan taubah nasuha. Akan geusiksa lé Allah lam nuraka seulama satu hikab. Artinya, 80 thon sigoe tinggai seumbahyang. Deungon taseungaja, kon karena tuwo, kon karena teungeut. 80 thon perkiraan akhirat teungku cukup treb. 1 jam di sana, 1000 tahun di dunia. Coba tabayangkan ureuëng-ureuëng uroe nyoe nyang mantong meninggalkan salat, belum permanen dalam menegakkan salat. Na luho tan asa, na asa tan suboh, na suboh tan isya, na isya tan maghrib. Masih berani meninggalkan salat, padahal kita tahu, as-salatu miftahul jannah. Salah satu terbukanya pintu syurga dengan salat. Dan salat adalah pedoman daripada Islam. Salat adalah salah satu jalan bertemu dengan Allah. Cara komunikasi tanyoe ngon Allah. Salat merupakan berkahnya rezeki, dindingnya api neraka, memberi keberkatan dalam usia. Bahkan barô geutueng amalan-amalan sunat nyang lainnya takala salat sudah permanen limong watée tanyoe kerjakan. Dan kita ketahui semuanya, salah satu tanda paseknya wali dengan meninggalkan salat walau satu waktu. Han sah deung keu wali nikah. Bagaimana dosa meninggalkan salat cukup raya? Besarnya luar biasa. Tetapi masih lé geutanyoe na sebagian tanyoe ureuëng Aceh teungku, kon inoe tapeugah. Sang-sang seolah-olah meninggalkan salat adalah hal yang mudah. Karena bisa-bisa waktu untuk jeuet taqadha. Akankah geutanyoe yakin akan kehidupan tanyoe lheueh tinggai sembahyang na udeb lom? Na watée untuk taqadha? Jawabannya hana jaminan bagi geutanyoe. Maka dengan meuulang thon Rajab nyoe, dengan meuulang 27 Rajab nyoe, mari kita introspeksi diri sendiri. Bék galak geutanyoe taloh-loh kesalahan orang lain. Jangan mencari celah dari mana datangnya keburukan. Apabila geutanyoe talihat saboh kejahatan daripada orang lain, tategur. Baik dengan buet, baik dengan haba. Jika kedua-duanya kita tak mampu, maka bencilah dalam hati bahwa perbuatan yang ia lakukan itu melanggar hukum Allah. Uroe nyoe sibuk geutanyoe mencari celah-celah daripada kesalahan orang lain, padahal kita lupa kitalah yang paling salah. Warna putéh gohlom teuntée mandum galak ureuëng, dan warna itam gohlom teuntée mandum ureuëng yo. Ada kala warna putih ditakuti seperti ija kafan, ada kala warna hitam membuat orang senang seperti Ka'bah dan Hajar Aswad. Maka takala geutanyoe lheueh taseumbahyang, tabeuet jaroe tameudoa nibak Allah. Talakée nibak Allah peue-peue mantong nyang gohlom trok heuet deuh. Takala, "Ya Allah, neupeumudah rezeki lôn, neupeukaya lôn, beu-ék lôn peudong rumoh, beu-ék lôn peubuet nyoe, beu-ék lôn jak umrah, beu-ék lôn jak haji." Sigohlom geutanyoe talakée nibak Allah peue mantong nyang gohlom trok, geutanyoe tareunungi peu kheueh ka lheueh tasyukuri peue nyang ka lheueh neubri lé Allah nyang ka-ka u likot. Meunyoe nyang ka lheueh geujok gohlom ék tasyukuri, gohlom ék tanikmati serta tapujoe Allah, bék beurangkaho talakée nyang laén. Allah tidak memberi apa yang kita minta, tapi Allah memberi apa yang kita perlukan. Kadang-kadang nyang talakée hana tapeureulée. Takala geutanyoe gasien, tapi u masjid awai trok tanyoe ngon gob. Takala geutanyoe susah, makanan serba ada, asai seb pajoh, seb taibadat. Tapi tanyoe hana peureulée kaya, bék lakée kaya. Lakée umu beubeureukat, beu-ék taibadat. Gohlom teuntée watée ka kaya singoh jeuet tajak u masjid. Uroe nyoe jeuet tapeugah, "Ya Allah, ya Tuhanku, lôn jak ngon tapak sabe u masjid, ya Allah. Kadang-kadang peureulée lôn beutrok awai, tapi karena lôn jak teulat sehingga trok lôn, ya Allah, jula. Neubi rezeki beu-ék lôn bloe tangen." Rupa jih singoh na tangen keu seumaken toe tajak, seumaken jiôh tajak ngon masjid. Alasan ka na tangen adak tajak jula bacut trok. Itangen ka meuli hék takuet aki bak takayôh. Ya Allah, neupeumudah rezeki beuna Honda bacut hana hék lôn bak lôn kayôh itangen. Leubeh mudah lom tatuntut ibadat bak masjid. Rupa jih ka kon ka sibuk dengan permainan jak keunoe jak keudeh. Peulalée aneuk, peulalée peurumoh sehingga tinggallah tempat ibadat. Seumaken jiôh tanyoe deungon harta nyoe ka lheueh neukisahkan deungon kisah Sa'labah nyang ka sering neukisahkan oleh gurée-gurée geutanyoe lewat mimbar dakwah atau mimbar khutubah Jumat. Keusombongan nyang na bak geutanyoe ka lheueh neugariskan lé Allah pada sifatnya Karun, pada sifatnya Fir'aun. Kedua-duanya mati ditelan oleh bumi dan air. Man takabbara wada'ahullah, soe nyang peurasa droe rayeuk leubeh hayeue bak manusia nyang laén, maka geupeukhek lé Allah. Wa man tawadha'a rafa'ahullah, soe nyang meurasa droe reundah, walau kaya, tapi pada pandangan manusia nyoe biasa-biasa mantong. Tanyoe meuileumé, tapi hana sombong ngon ureuëng laén. Banyak orang yang menjadi sombong dengan ilmunya. Meu'ah cakap, kadang-kadang geutanyoe tawoe di dayah bék leumah lambông bak ureuëng gampông. Meurumpok ngon teungku imum kadang masalah jeunazah. Sidroe peuduek ulée u barôh, sidroe peuduek ulée u timu, geutanyoe ka tameuraya su lam kawan inan. Peue uroe teungku imum hana neubeuet masa jameun, masa muda. Pakon lagée nyoe neubalek-balek ulée. Nyang keujeuet neubeuet teungku imum bék bak lapék kitab neubeuet. Seolah-olah geuh langsung bak teungoh geubeuet. Padahai kitab ilée phon tabuka taturi nan pengarang kitab. Sombong dengan ilmu, sombong dengan ibadat. Merasa leubeh hayeue geutanyoe dengan ureuëng laén. Harta cukup jai pun menjadi sombong, ketampanan, kecantikan menjadi sombong. Maka sifat-sifat sombong ini adalah pewarisnya adalah syaitan, iblis. Merasa angkuh dia lebih hebat daripada Adam yang dijadikan daripada api, sedangkan Adam dari tanah. Ego iblis lebih raya sehingga mewariskan kepada orang-orang yang bersifat dengan sifat iblis. Wujudnya wujud manusia, matanya mata manusia. Dia tidak punya ekor yang panjang, dia tidak punya tanduk. Tetapi pada hakikatnya, sifat ureuëng nyan lagée sifat iblis, punya kesombongan. Peue nyang hana geubri lé Allah kepada geutanyoe teungku sekalian u bumoe Aceh, nikmat Allah lumpah raya. Tapi uroe nyoe bacut-bacut ka geutarek lé Allah, pakon ureuëng Aceh ka sombong. Tanyoe hana taturi jati diri droe teuh. Banmandum ka lheueh geupeurasa lé Allah ateueh nikmat. Merasa tanyoe leubeh hayeue daripada Allah, padahai ka lheueh neuwariskan bahwa Karun pun leubeh hayeue dengan hartanya, Fir'aun leubeh hayeue dengan pangkatnya, tapi banmandum ureuëng nyan binasa. Mari sama-sama dalam thon barô, dalam thon barô, sembahyang. Ulang thon sembahyang. Bék lé pernah tanyoe tatinggalkan salat. Karena sangat besar peran salat dalam kehidupan tanyoe. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Deungon na ibadat sembahyang, geutanyoe leubeh leupie badan teuh, leubeh sejuk jiwa. Ibadat nyang tanyoe kerjakan dalam bahasa Arab dinamakan salat. Dalam bahasa Melayu geupeunan sembahyang. Mungkin lam bahasa Aceh ureuëng jameun geupeunan seumanyang. Salat dalam bahasa Arab, sembahyang bahasa Melayu. Asal-asal katanya ada dua kalimat, sembah dan yang. Adak tanyoe ureuëng Islam sembahyang jitakheun, adak Hindu sembahyang jitakheun, adak Buddha sembahyang jiikheun, adak Katolik sembahyang jiikheun, mandum sembahyang. Ubena agama-agama nyang na pujoe keu Tuhan droe maséng-maséng, mandum awaknyoe na sembahyang. Itanyoe sembahyang ada dua kalimat, sembah dan yang. Cuman gadôh yang langsung meusambung. Sembah yang kekal Allah. Sembah yang kaya Allah. Sembah yang kuat Allah. Sembah yang segala-galanya. Itulah Allah yang menciptakan tujuh alam semesta nyoe. Tujuh peutala langit dan tujuh peutala bumi. Walau ureuëng-ureuëng kafé iseumbahyang Tuhan yang diyakini, tetapi Allah lah semata-mata Tuhan yang paling esa di antara tuhan-tuhan yang lainnya. Maka takalon ciri-ciri ureuëng seumbahyang. Dan merupakan sembahyang adalah langkah kedua daripada pemeriksaan titi siratal mustaqim. Setelah pemeriksaan iman. Apabila geutanyoe meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Peue makna husnul khatimah? Di dalam kitab Sairus Salikin neupeurbedakan makna husnul khatimah dan su'ul khatimah. Yang dinamakan mati husnul khatimah, tatkala ia menghembuskan hembusan yang terakhir, geutarek nyawöng lé malaikat Izrail, tidak meninggalkan dosa di belakangnya. Tatkala geutanyoe maté, geutarek nyawöng lé malaikat, hana tinggai dosa likot, nyan husnul khatimah geupeunan. Tanyoe kembali kepada Allah dalam keadaan fitrah, mutmainnah. Adapun yang dinamakan mati su'ul khatimah, setiap orang yang mati memberi bekas dan meninggalkan dosa besar atau kecil di belakangnya, nyan geupeunan ureuëng nyang mati su'ul khatimah. Artinya, ada pemeriksaan di alam kubur sampai yaumil mahsyar. Maka nyoe cita-cita yang terakhir. Al-mautu babun wa kullu babu dakhiluh. Mati itu ibarat satu pintu. Banmandum tanyoe ureuëng nyang udeb akan tatamong lam pintoe nyan. Dan jalan satu-satunya kita berjumpa dengan Allah adalah kematian. Maka udeb geutanyoe beumanfaat keu droe teuh. La darara wa la dirara. Beumanfaat keu droe teuh, beumanfaat keu gob, bék mudarat droe teuh, bék mudarat gob. Pakon? Karena peue nyang tanyoe peulaku di donya akan dipersoaljawaban oleh Allah di yaumil mahsyar. Di dalam surat Yasin menjelaskan, "Al-yauma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aidihim," pada hari di mana kami gembok, kami kunci. Hana lé idhin geubri lé Allah bak babah geutanyoe, bak lidah geutanyoe untuk mengeluarkan suara. Uroe nyoe lôn marit, lôn peudeungoe su lôn bak mikrofon, keluar lewat sound dan lain sebagainya. Bukan semata-mata karena mét-mét babah, bukan semata-mata karena na lidah, bukan semata-mata karena na gigoe, tapi semata-mata karena ada kalam Allah. Droeneuh deuh kalon lôn, lôn deuh lôn kalon droeneuh. Bukan semata-mata karena ada mata, tapi semata-mata ada sifat basar Allah pada kedua mata. Droeneuh neudeungoe lôn peugah haba, bukan semata-mata karena ada gendang telinga dan kuping, tetapi semata-mata karena ada sama Allah pada kedua telinga. Tatkala lidah ini mengeluarkan kalimat-kalimat yang kotor, mencaci, memaki, menghina, memfitnah, mengupat, taumbarkan kebencian kepada orang lain, seringkali keluar kalimat-kalimat yang dilarang oleh Allah, maka pemilik kalam marah. Tatkala mata ini sering melihat kepada yang hana gét, yang dilarang oleh Allah, melihat kepada filem-filem porno, filem-filem yang hana gét sehingga rusak mata geutanyoe, maka yang punya basar marah. Tatkala kedua telinga geutanyoe mendengar hal-hal yang sangat dibenci oleh Allah, maka pemilik samak juga marah. Tatkala pemilik demikian itu marah, maka akan dipersoaljawabkan di Yaumil Mahsyar. Geutanyong lé Allah, singoh lôn bi mata lôn yue kalon Al-Quran, lôn bi mata lôn yue pandang Ka'bah, lôn bi mata lôn yue kalon gurée-gurée, lôn yue pandang mak ayah, lôn yue pandang suami bagi peurumoh, lôn yue kalon-kalon aneuëk gata, ngon seunang hati. Takalon muka ulama, seunang hati, lôn bi pahala. Takalon Ka'bah, lôn bi pahala. Takalon muka ureuëng syik, lôn bi pahala. Tapi mata gata uroe nyoe tapakée keupada keumaksiatan. Maka lôn tuntut singoh uroe kiamat. Siapa yang menjawab? Bukanlah mulut kita. Kepada mana Allah bertanya, di situlah akan dijawab. Lôn bi jaroe supaya ngon jeuet tatumulông ureuëng, ngon jeuet tabantu ureuëng, kadang-kadang na ureuëng ka reubah honda jeuet tapeubeudôh. Na honda ureuëng ka abéh minyeuk jeuet tatulak. Na reubah bak kayée jeuet tabeuet. Na seudeukah jeuet tajok. Na ureuëng meuseudeukah jeuet tateurimong. Lôn yue lop-lop kitab, lôn yue beuet-beuet kitab, lôn yue mat-mat Al-Quran, lôn yue tijik-tijik sajadah. Tapi jaroe gata tapakée pada mencuri, membunuh. Rhot jaroe gata teutuboh ureuëng laén nyang hana hak rhot, geutuntut uroe kiamat. Pulang uroe nyoe generasi tanyoe teungoh disibukkan oleh permainan game domino nyang na chip di dalam. Loh, chip itu alat. Cuman uroe nyoe dibolak-balik oleh orang-orang kafir, dipeugét nominal uang bentuk angka dalam game domino yang dibeli dan diperjualbelikan. Dan sistem permainannya sama dengan chip yang dimainkan oleh orang-orang kafir dalam kasino. Maka jelas chip itu alat permainan judi. Sehingga hukumnya menjadi haram dan MPU Aceh Utara sudah mengeluarkan hukum bahwa chip yang na domino nyan adalah haram. Andai kata kon haram, buku cukup lalée neuk tanyoe di sinan. Tinggai segala-galanya. Di dayah oke, dimulang, dibeuet kitab. Han laloe jaroe jih deungon game, laloe ngon kitab, bai lop-lop kitab. Meurumpok pahala. Tapi bagaimana generasi kita yang di luar? Uroe nyoe ka jeuet keu penghasilan mita péng rot nan. Leubeh mudah secara online. Malas bekerja, ini adalah salah satu cara oleh orang-orang kafir untuk dipeulalée geutanyoe. Memang menguntungkan bagi geutanyoe di dunia, tapi bagaimana di akhirat kelak? Ada satu hadis yang menyatakan, "Man la'iba binardashiri." Barang siapa yang bermain permainan tangan kanardashiri seperti permainan dadu, permainan yang dimain pada masa jahiliyah, atau seumpamanya seperti seukak, ludo, catur, duek-duek bak warong kupi main seukak, putéh-putéh hitam, ék guda, ék pancong dan sebagainya. Bagaimana dosanya? Bandingannya ka'annama sabagha yadahu fil lahmi khinzir. Sebagaimana ia bermain permainan tangan itu, sebagaimana ia mencelupkan tangannya dalam daging babi, wa damih, dan darahnya babi. Nyan ban guto tameu'en seukak. Nyan ban guto tameu'en ludo bak panté jaga. Nyan ban guto tameu'en game bak HP. Lagée tapasoe jaroe teuh dalam segumpulan daging babi dan darahnya babi. Subhanallah, masya Allah, begitu besar kesalahan tangan nyang tanyoe pakai. Nyan geutanyong lé Allah, ho tamé jaroe singoh. Peue nyang tajaweueb akan dijawab oleh tangan kita. Wa tashhadu arjuluhum, siapa yang jadi saksi? Kedua kaki tanyoe. Uroe nyoe meugrak jeuet taceumeucue gara-gara gaki. Uroe nyoe jeuet tamupat tajak bak teumpat ureuëng laén gara-gara gaki. Maka dia akan menjadi saksi atas apa yang kita kerjakan. Nyoe nyang saban-saban taseumiké sigohlom kiamat troh teuka. Hana treb lé teungku kiamat. Di dalam tafsir Sawi Jalalain surat As-Sajadah dalam Al-Quranul Karim, muddatud dunya sab'ata alfin sanah. Setelah Allah menciptakan langit dan bumi ini yang dinamakan dunia, Allah berikan usianya 7.000 tahun. Ba'asa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, geubangkit Nabi Muhammad, geupeulahé Nabi geutanyoe bak tanggai 12 Rabiul Awal 571 thon Masehi, fi alfin sadis, bertepatan dengan umu donya nyang keu-6.000. Sama dengan umu donya geupeugah lé Allah 7000, lahé Nabi geutanyoe bak umu nyang keu-6, 6543 sa, nyan mulai phon jeuet donya geupeutreun Nabi Adam sampai Nabi Isa alaihissalam. Yaziduhu fi ummatihi khamsami'atin sanah. Berarti sama dengan tanyoe tamudeb bak ribèe nyang keutujoh. Geutamah lé Allah 500 thon teuk, khamsami'atin sanah, keu umat Muhammad nyang udeb bak akhé jameun. Sama dengan tanyoe tamudeb umu donya 1500 thon. Meunyoe umu Masehi 2020 sa, meunyoe umu Hijrah 1442 thon. Geukira umu donya keuneuk kiamat mulai Nabi neuhijrah dari Meukah keu Madinah, sama dengan 1442 thon, tatamah 58 thon, geunap 1500 thon. Meunyoe meunurot riwayat As-Sayuti di dalam surat As-Sajadah, sama dengan umu donya tinggai 58 thon teuk. Kiamatkah atau tidak pada usia 1500 Hijrah? Allah yang lebih mengetahuinya. Karena di dalam hadis qudsi Allah pun pernah neupeugah, "La taqumus sa'ata hatta la yubqa ala wajhil ardi taqulu Allah fi qalbi wa lisani." Han ilèe lôn peudong kiamat, lôn tunda-tunda ilèe kiamat. Meunyoe mantong keukai ateueh donya nyoe, ureueng nyang mantong meuingat Allah, baik bak lidah atau bak hati. Baik itu kiamat kecil atau kiamat besar. Tertunda kiamat lam saboh gampông, meunyoe lam gampông nyan mantong na ureueng meuratéb. Geuangkat, geupinah saboh bala lam gampông nyan apabila lam gampông nyan mantong na ureueng ingat Allah, mantong na ureueng seumbahyang. Tapi apabila dalam gampông nyan le that ureueng maksiat, Allah geutegur dengan bermacam-macam teguran Allah yang menjadi hikmah bagi geutanyoe, bagi orang-orang yang mau berpikir apa yang diberikan oleh Allah merupakan ujiankah, musibahkah, atau bala bagi ureueng yang beriman kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma'asyiral muslimin, ka trép tsunami nyang ka terjadi, bèk lé terjadi kembali pada thon-thon mendatang. Tapi takalon, semakin trép ureueng semakin tuwoe dengan Allah, semakin trép donya semakin dihias dengan bermacam rupa. Nyoe ka lheueh geugambarkan oleh Rasulullah pada Isra Mi'raj. Geukalon ureueng inong nyang cukup tuha dan ka bungkôk, tapi pakaiannya luar biasa dengan bermacam hiasan permata intan nyang na bak pakaian. Nyan menandakan umu donya nyang cukup tuha. Bayangkan Teungku, 1442 thon ka Nabi neuhijrah. Sama dengan dubna tuha ka umu donya, tetapi pada pandangan manusia dengan hawa nafsunya, dengan godaan syaitan, laknatillah, geutanyoe mudah diperdaya sehingga lupa akan akhirat yang lebih cantik di sana dalam syurga dan lebih buruk di sana dalam neraka Allah. Mudah-mudahan dalam thon ulang tahun sembahyang nyoe, geutanyoe jeuet tatobat kepada Allah, meninggalkan segala kemaksiatan, mengqadha segala kewajiban yang tertinggal. Mudah-mudahan geutanyoe mati dalam keadaan husnul khatimah, ahli sa'adah, asoe syurga Allah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Di mana kesalahan, kejanggalan dan kesilapan, mohon kiranya dimaaf.